talo fatu Samoa. Le suafa mani malo tato wali o Yesu Keriso. Le ao le kalesia. Lo na alofa lea wa tato pene ya ile neita yao. Wa ya uma ya ile ne yaso e whaopopo yaso whaita wina o lo to soifua ma somato wola. O le mea lea o maia. Se i tato tapua i atu i le atua. Le atua ia fasiri sili ina oe i le langi. Ia iai le lalo langi uma lo mamalu. Tato te talo mo le anganga pa ia. Anganga pa ia e lo mātou fesoa soani sili. Wa whanau na watu o mātou loto i la wa fio i le nei tae au. E ala i la mātou tapua inga nei. Ai pa ngā lava. Mātou teo mai i o luma ma lo mātou vālea, ma lo mātou matuale i loa lava o se mea tau i au a fionga pa ia. Ua mātou te tālu. A fio maia nganga pa ia ai. Se i tā pena, ma fesoasoani ina lo mātou vai. Ia o mātou whai aile nei tāpua inga i le moni ma le wha maoni lava i o luma. Ai uai mea uma le whaasilisili ina o le vi inga o lo suafa. Yesu Keriso lo mātou ali i whaola wa mātou wole ma te tālo atuai. Amen. O le whaitau wina o le tuspa ia. Tus whaitau mo i tātou le nei aso. Mai le whaasinonga le tusi whaitau aso. A le kalesia Kerisiano so whaatasi i Samoa. Wa maua mai le wheanga inga fōu. Le evangelia mātai o ilona mata upu e tolu. A mata whaitau mai le fuai upu e se furuma le tolu. Whaangata mai le fuai upu e se furuma le fitu. Ai ua au filifilia le fuai upu e se furuma le fitu. O te whaitau wina. Whai fo ilea mamatua o le tala aunga i le neitai au. Whaafonga maia. O awhionga pa ia le atua. Whaauta foi. O le siu fafonga mai le langi ua whapea mai. O lo watali i pele le nā. Ua o fia lava i a te ia. Whaamanuia mai le atua. I le whaitawina o ana fionga pa ia. Ia tūmau pea i a te ia lo na lava vi inga. Nei maaso umai o le whaavava. Mana tu au tū mo i tātou le nei aso. Whaitawina e whapea. O loo oli le atua i a te oe. O loo oli le atua i a te oe. Le sona sa whaitawina. O le papati songa a Ioane i le vai i Oritana. O tangata Yerusalema, o le au i utaia. Atoa ai mai tu umo i Oritana. Ua mae alenga luenga a Ioane, o le papati songa. Pei ona valo ia mai e le profeta o Isaia. Ai fai mai o ane. O au, o te papatiso ia te outou i le vai. Ai o loo iai le o loo muli mai. E sili o ia ia te a. Nā te papatiso atu ia te outou i le anganga pa ia ma le afi. O le ngalue ngā Ioane. Na vala awina o ia o le teu wala le ali. Pei foi ona ia whaata i mua i le papatisonga. Ai wha moe. Lo o muli mai le anganga. Na te wha pa ia ina. Ma wha mamalu ina. Ma wha atoa ina lana ngaluenga. Ina ia mama le tangata mai le angasala. O tātou wala awina. Wana o ni mea whai ngaluenga. A o le atua malona anganga. Na te whaamamaluina o tātou tofinga. Ma whaamiotonuina o tātou wala uma. O na oli leo le atua i a te oe maa. Pe a o tātou whaalangolango i le olo o muli mai. O le anganga pa ia lea. Na te whaapa ia ina tātou ngā luenga. Na tua e Yesu Kalilaia. Ai anga i atu i Oritana i a Ioane. Ua uma le papatisonga. Ona manatu lea o Yesu. E te tau ona papatiso o ia e Ioane. I lona fina ngalo mamā ma le ami o tonu.
Ma le wha moe moe o Yesu, e a fio ifo le anganga o lona tamā, na te wha pa ia, ma wha mana ina le ngaluenga le tangata. E whetala i atu Yesu ia upu ia Ioane, ae vavao mai e Ioane. Yesu, e te tau ona e papatiso mai ia tea. O le manatu o Ioane, o Yesu o le alo le atua, e iai o nai tua tua. A o Ioane, o ia o le au na a Yesu, pe papatiso pe le papatiso, e pa ia mamama lava ia, a wā o ia o le alo le atua, o le manatu lea wha le tangata. Ai whaafafonga i le tali a Yesu, e te tau ia te i tātou, o na whaatau nuu mea tonu uma. O le tali lea a Yesu ia Ioane, na mawhai ai o na papatiso e Ioane Yesu, o le nātura lea le tangata, pe a whai o au o le tangata whai ngaluenga i lalo le pule a le isi tangata. E le leile lava le ngā solonga o le ngaluenga. E iai loa le pule ma le o le ngaluenga. Whaatau waa lava au i lau wa ai. Walea o ngāna o toi whaatonu atu, wa saule e sili atu i atea. O la ngona nā o le tangata. A o lea wa whetala Yesu, e ao o na tatou whaia mea tonu uma. O lona winga Samoa, o a to finga, o ngā luenga ma vala awina. A o le taimi e whao ngā ai oe le atua. Whai loa ma le ami o tonu mea uma e ala le musu musunga le anganga pa ia. Pei ona tali ai e Ioane le papatisoina o Yesu. Le atoanga lea o le ngaluenga Ioane. Ina ua uma ona papatiso Yesu. Whai mai le tala. Wa arua a Yesu i lunga o le vai. Aewa aia le langi ua avanoa. Wa ia ilo atu le anganga o le atua. Wa fio ifo peisea i o se lupe ua o iona lunga. Fa auta foi. O le si ufofonga mai le langi ua whapea mai. O lo watali i pele le nā. Ua o fia lava i ate ia. Samoa lo watunu pele. O le ata manino le nā. O le alofa o le atua i a Samoa. Pe a whai e ami o tonu o tā wala awina. Ma o tātou finga ua tātou ngā lulu e ai. Se ito e whau se isi ma lo fō. Ma sa ili ile atua e tō whapoto. Ma se moenga e tō awhile mu waisi o tātou watunu. Ia whai i tātou ma Ioane. Whai ma teu wala. A wā se Samoa manuia. Teu wala o le wha maua lunga. Teu wala o le loto maa. Teu wala o le whasioti anganga. Teu wala o le sawaina o tina matamaita. Teu wala o le tusi lima. A lau le ala ia. Ona e whaalongo lea Samoa e le si ufofonga mai le langi. Whaauta o lo watunu upele le nā o o fia lava iai. Pe a whai. Tātou te tū mau i le ami o tonu ma le wha maoni. Aua le fefe whaahali se mea leanga o whaafufi e manuia ai se toatas. Whaasusulu le malama i le pouliuli. Ma ia e iloa Samoa. E oli le atua i ate o ina ua e whaamaoni i mea iti. Ma ia e whaalango, ma lou tali tonu, ma lou mautinoa, ma le loto whaatua. O loo iai le o loo muli mai. O le anganga pa ia lea. Na te wha pa ia ma wha mamaluina. Ma whaatu mawina mea le lei tātou te whaia. Samoa wa tātou iai le tausanga fōu. A o le wha manatu a le au auna. E tolu a alofa. Mua o le tali alofa. Lua whaatau alofa. Tolu alofa fua. O le tali alofa. Wana o lo tātou tali o le alofa o le atua mana whaamanu yanga i lo tātou ola. Ai mai se o manuia i o tātou a inga ma mea lelei ua whaia e le atua i le ola manuia o a tātou whanau. Ai le ai se tātou tali atu i le alofa mai o le atua. Ai wana o le tali
tali le alofa o le atua. A o le a ea sa tātou tali atu. Sa moa whaongalo wola mo le atua. O le whaatau alofa, o le alofa mai, a e toe alofa atu. O le whaatau alofa e mawhai o na whaatuma wina le whealo fani e totono a inga, e kale sia, nuu a e maise le malu. A o le fina ngalo fo i lea o le atua mo le lalolangi. Alofa fua, o le alofa e le aise tua oi. E le whailunga ina se tangata, o le alofa e le mana o mia se taui. Le alofa le nae mana o iai le atua, ia maua e tangata uma. Ona fia mai leo le atua ia i tātou. Pei ona fai mai le tātou matua. Lo watali i pele le nā. Wa o fia lava ia te ia. Amen. Tātou i foma wha maulalo i luma o le atua e ale le tālu. Le atua pa i ae lo mātou tamā. Wa mātou iai le nei tae au i le manuia mai lau fio. Whaafetaia lo wanga le lei ma lo walofa. Ma wawa e le tu ulafua ina lava sa moa maona tangata ma i mātou uma. Whaafetai le atua. Wa mātou wau lia manuia mai le māsina mua o le nei tausanga i la mātou fōlaunga. E uina sa tele mala ma pua ngā o fita ma whaafita au li sa fesoa ina i la mātou fōlaunga i le nā tausanga. Ma lo pule whaafitai le atua i lo walofa. A wawa e le tu la fua ina lava i mātou. Whaafitai ua manuia tono a fio anga taitasi o si o mātou watunu. Manuia au e kale sia e fia i tono Samoa. E o a ia Samoa o lo o au mau. Iso o se tafa o le nei lalolangi. Tali tono o mātou loto le atua. O lo o manuia tutusa i mātou uma i lau tau singano. E o ai le taape masala lau ai o tama whanau walo nuu lau e kale sia o a inga fo i ma whanau. Whaafitai le atua. Manuia i mātou uma i lo wanga li le mau. Whaafitai i lo walofa i a Samoa. So i fua sa o loto o tangata maola manuia i mātou uma i lo walofa. E ui lava, na iai pea tai wha le malo si o mātou atu nu i le nei vai tau. I le malo si o whainga le ti a polo. Le maua lava se fealo fani ma se fina ngalo e tasi mai laua fio. Ai whaafitai te le lava le atu. Wa ele sila ai le anga o tai o si o mātou atu nu. A ua e alofa ma e whaamanuia pea i a Samoa maona tangata ma i mātou uma. Sili mea umalava le loto whaafitai. Lo walo pele o Yesu Keriso. Na ofo ina atoa mai lona soifua. Ia ola ma maangalo ai i mātou o tangata hanga sala i omu. Tu mau atu pea i lo suafa le vi inga o le whaafitai le whaamanu ma le whaanetanga. Nei maso umalava i o le whaavava. Le atu wae lo mātou tamā. Wa mātou whaato ese i o luma. A wā ua le lilo ai lau sila whanga pa ia o mātou tangata. Tumu i le se ma le anga sala pea i o luma. E anga sala i mātou uma o mātua ma whanau ma ainga. E anga sala lo watunu. Mai ai ona tai se ia o iona tangata lau te. E o foi i nai Samoa o lo ononofo maua i nā tunu o le lalolangi. Le atua e le aia se tase tonu i uluma. Ai maise le nei lalolangi o lo soifua ai o tangata ma mātou wolai. Le atua mātou e anga sala uma i uluma. Wa mātou whaato ese i uluma i le nei tae. Ia e alofa mai. Whaamamama whaamangalo mai i mātou umalava taito atasi. I le toto pa ia o lo walu pele o Yesu Keriso. Le nei tae ao le atua. Wa mātou wala au atu i lau wa fio alofa maia. Mātou mana o mia lava lau fisoa soani le atua. Lo wanganga e ngalue e fina ngalo tai wha le malo si o mātou watu nu.
ua se taitalinga pea i le whaafafonga ma le whaalonga. Tūmau pea i lātou i le whelama tai, me whetau whewha leanga ai. Whainga tā o na maua se fina ngalo e tase soala upule ai se manuia o tangata anu o Samoa. Manu māloa ia i pea le ti a polo i o lātou fina ngalo. Ai ua mātou suru whai atu i la ua fio e ala i loa nganga. Musu ia fina ngalo tai whale mālo si o mātou watu. Ia maua ia i lātou le fina ngalo e tase. Soala upule ai manuia o Samoa maona tangata mai mātou uma. Anga le leile ta ape ma le sala lau ai. Tama whanau o lo watu nuu o lo nuu o lau e ka le sia. So se tafa o le nei lalulangi. Le atua ua mātou te talo. Aua lava e te tuulafo ina i lātou. Ia tausia pea i lātou yo a au a ngā lufa. Lo lātou ulu fafo ma lo lātou ulu fali. Ia awai pea laua fio ma i lātou. Tālo le atua. Lofa mai le alu o lau tala le lei. Ia Samoa ma le lalolange ala atu yo mātou tangata whaatau wa. Ia whaamanaina mauani a nganga se tele mo laua fio ma lo fina ngana. Mafuta maia mo i mātou i le nei aso. I waile aso ina ua pou. Tu mau pea lo walofa mo i mātou. Talo lea ma leo lenga i o luma le atua. Whaatasi ai ma o mātou manao. Alofa matalia mai. A o lo fina ngalo e whaia lava lea. I lo suafa lava Yesu ke riso lo mātou wali i whaaola. Ua mātou wole matitalo atuai. Amen.